Donc n'hésitez pas, hein. Si vous avez besoin de votre bénédiction, il suffit de dire bonsoir dans le chat et vous serez bénis par la lumière sacrée. Je vous le dis, foi de paladin, vous serez bénis. Sur plusieurs générations, vous survivrez en mode hardcore. Bonsoir, bonté divine. Première bénédiction. Invictus sereno essente. Soyez tous bénis, les gars. Soyez bénis par la lumière sacrée, tous. Salut frère, je suis d'accord, OHC est le meilleur jeu, mais TBC va sortir sur Spin Chatter, tu vas pas monter 70. Alors je suis 60, bah après je vais voir, il reste encore longtemps. Il reste encore longtemps avant TBC. Du coup je me garde le luxe encore de réfléchir. On va voir Nalienok. En fait j'aurais kiffé un petit TBC hardcore, j'aurais kiffé. Même si ça aurait été un truc de ouf, tu vois, mais j'aurais bien aimé. Qu'il fasse un système où quand t'arrives niveau 60, bah tu peux sauvegarder ton perso niveau 60 et voilà. Un TBC hardcore. J'aurais bien aimé quoi. Genre niveau 60, dès que tu passes niveau 60, ton personnage il est sauvegardé et s'il meurt il retourne niveau 60 quoi.